Api bena nyakupang lima di pura. Api raos sing anyeh di pura, yén sing misi saja pocol to. Wuh. Sing dadi. Ajiang nak né ngaé pura pidan, ngukir ya sing mapipisan, ngukir ya cuma maan apa adané nunas saja ngéngkén. Kéto bena ngajiang maan bena nandang iba jak seluh pulo konyang. Ratu Betara titiang nunas ija dumadak. Jagat miwah sedagingnyané rahayu, yén suba makejang ajak rahayu, ba makejang ajak seger, maan bena ngalih gaé. Timpalé kuang lebih bena anggon ngenepang. Yén bena kuang lebih nyama anggon ngenepang. Yo warna. Bengkeken tu cara mentas di batu, eh. Gerata-geriti nyak betatu ada saja. Ni apa ni, beton apa-apa ni? Itu semangat itu bagi nawang. Sing cara bumin, sing ngadang calonarang. Ikah sih. Ini bumi sugih ke Cianjur, barak, merah muda, abu-abu. Itu semangatnya, Mas. Oh, tuh di belakang udah kabeh tuh. Udah ya. Weh. Gelap sama. Tuh Cianjur. Nih. Ini tuh Cicampah ngomong. Bumi dini suba terkenal bumi sakti. Dija beli ngalih né madan Banjar Kerta Raharja, Kecamatan Peteng. Petang. Oh, Petang. Oh, Kabupaten Bondowoso. Ada. Awak tuh Cianjur ngomong ini. Bumi tenget ini. Tenget. Tenget. Ngawin bani beli ngorang kéto. Mawin beli bani ngeroseng tenget. Ijo ada unduk ini di kalangnya ada punya gedang. Gede. Amat tenget bumi. Tuh. Meterik pagan hidup konyang Déwa Ratu. Yo alih ke bapak jaga bak sajan. Mih. Ni kreatif pemuda beneh ni. Kembang rampé jadi canangé betén jano. Bunga mitin kudang kilo tu. Tu madan kreativitas daripada Kreativitas. Pemuda kelawan. Oh. Ini madan beneh. Oh, ini gini lagu deklarasi. Apa? Deklarasi. Deklarasi. Dekorasi. Oh, itu bekenah cara. Betul jelema sing kena bersih. Karena mula daerah dini pariwisata. Daerah pariwisata. Oh, pariwisata. Cok. Pariwisata. Pariwisata. Pari. Pari. Wisata. Wisata. Pariwisata. Pariwisata. Ah! Ya, benyah latih bener aja. Dini beli ngedeng ni boyo-boyo aja beli ngejak. Para penabuh ni. Bang semangat. Bowling 20 lemeng nama gadang ngedateng pengal kita benak gewah. Ajak beli ngejak gongé muncul sing tepak. Oh. Apa? Di sisiné. Cek, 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 cek. Ini lima kepupung tu. Kadang-kadang lo ikang apa no PKK ajak beli ngejak dini umah seni. Dija beli ngalih makejang lekadné uling dini beli nawang Carangsari. Dadi besik atap jal Carangsari, gerana Carangsari. Makejang umah pragina to. Beli teka mai ajak beli ngejak naé lebo budo. Colih sekangko aéng cenik-cenik né. Wah, aéng misi cenik. Nah, artiné melebih ikan cenik itu aéng cenik-cenik né. Oh, gitu. Oh, colih. Orang tukang gender babrak keren gantung kunci. Ada gantung. Cenik-cenik kéto duang lingsah nepak gender amat. Weh, dija memeh gantung. Kuda ya doang itu. Tuh, sejago dini tumben dini. Gender pada tepak jak papat titiang né jadi. Amat tuak. Lih, né madan nak kreatif. Nak duwuk, nak makudang-kudang sekan gong, ada né sekan gong né cenik-cenik, pilihné né duweg-duweg jumah. Bubuk. To madan regenerasi, to né madan. Ah, to penting né. Nyén kelajak ngelestariang seni budaya sejago alit-alit ulih. Ya, nyén bakal tundén nyayang budaya bener. Sajabaning raga ngawe budi kalanguan. Kéngkén carané to nak apang kalangen. Cang uling joh suba dingeh cang. Né mara monto dingeh beli tunian duang barong gongé. Angklung sik. Tadi serak bungut cai. Itu semangat naik. Angklung. Itu gongné. Banyak wong. Kéto nak nyihnang subakti kén Ida Betara. Mapan jani ada karya, uling 6 bulan nah suba pratiaksa bakal nyanggra karya, pang da nyén bena beli kelawan cang teka dini ngubak kapit. Nak mari suda patutné. Benar. Nah, galang. Ini salah satu bukti bahwa orang masyarakat di Kerta memang betul-betul nyihnang subakti kén Ida Betara. Yén sing kéto ngudiang kalih jani nu magadang. Mapan makejang bakti kapining linggih Ida Betara. Ah, dasaré ban keneh apa saja. Api bena nyakup lima di pura, api raos sing anyeh di pura, yén sing misi saja, pocol to. Wuh. Oke, sangkalan pesajan keneh. Kang sakuéh, kang sakedik, sakedik palané kang yadnya, saking sedahé manah krana nika dadi pala. Ulian pesajan keneh ia bakal mapikolih, yén suba dasar pesaja da tagih ka pikolih ia kal teka cutet ben mani masyarakat dini né nonton-nonton jeg pasti, Mang. Mana apa? Meragang. Pasti kal sugih. Yén suba nyihnang subakti ka Ida Betara. Oh, boleh. Cara nak paling ganteng asal. Yé. Cang kondén, cang kondén mamunyi kukulé cang di pura, no kada nak kita cara cang. Kondén mamunyi kukulé cang di pura. Kadén di nang aku pun di lima di pura to kan madan bakti cepok. Ané kéngkén madan bakti. Sesai bena ka pura nap kala purnama Kajeng Kliwon, purnama Tilem Kajeng Kliwon. Di kuda kéngkéné jeg ngumpul padang bena di pura. Cang begitu. Kondén mamunyi kulkul. Makal kadén li di petoyan né, kadén di penting né. Kéngkén bena nyihnang subakti nitya kala. Apa nitya kala? Né madan nitya kala. Setiap hari. Jak di pura gén keneh. Bedik ada kuang bubut pada di pura. Odalan tasing cara jani. Odalan ngantah. Sing cang ngenah cepok jak alin-alin ka Ida Betara cang. Pun sombong kan nak kagak ni. Macam ada nak li joh. Ngoyong ya joh. Sugih. Wih, sing ten anu, wah, bobo cak jak paman jadi apeng padmo sana usan muspo nyak bening calon pejabat ini samping pengaruh ini negak nganyah sing ten. Alin-alin cikan Betara. Oh, so ning ngoyong di muka di padmo sana to medal Ida Betara nuju potoyan jak langké ni ya ka Ida Betara. Jangan alin-alin ni, bocah ka Ida Betara. Oke. Jit, Ketut Ucil adi ci dini to. Wih, kok saya je biasanya jadi pura dini jadi. Tang di tiang tang boleh anu cang capek dori cang muspo. Tuh tiang tang boleh anu, tiang tang boleh ganjang, tiang mau hujan suruh nyampat di pura. Ah, jak do cé muspo jak segar. Itu to, to ané negak di samping Padma Sana to tumbén-tumbén ka pura. Magenep pang tunas, oh. Magenep pang tunas, ping mani ki kal bangkrut tegasné gitu kan. Sing do kéto. Itu nak Ida Betara nak menilai kadén, kadén lising. Nak Ida Betara nak tolik. Kadén beli jak satu Betara. Titiang emas pang kéné, titiang emas kéto, titiang emas pang segar. Yo, kéto nas ni ban pang segar, timpal ka gelang néna. Ratu Betara titiang nunas ija dumadak. Jagat miwah sedagingnyané rahayu, yén suba makejang ajak rahayu, ba makejang ajak seger, maan bena ngalih gaé. Timpalé kuang lebih bena anggon ngenepang. Yén bena kuang lebih nyama anggon ngenepang. To madan saling isin mara adep bena marama. Da mara pelih timpal jeg jelek kena mata. Sing dadi buka kéto. To di sesaé ja kan lontar, Om Kusama Swama Mahadéwa Sarwa Prani Hitangkara Mama Ca Sarwa Pabebya masepuk bunguté, debong timpalé ulung, ja tepén tengileng. Apa artinya itu? Pasti kan uncar lagi. Apa artinya itu? Om Kusama Swama Mahadéwa Sarwa Prani Hitangkara Mama Ca Sarwa Pabebya. Sayang sarwa prani, sing ja kadi manusan kan. Teked sarwa tumuh to patut sayang, pang ya bebas uling lara roga, pang ya bebas uling kesengsaran. To mara nak ngadep pangagama adané. Oh, kéto. Awinan ada. Apa tepuk tangan nggih? Duaning legu liu sangat tangan. Temu apa? Ngawinan kepintaran ané to telu ada di gumi. Ngawinan ketelu jalan to besik ke jalan ngo. Yo. Nak bodoh kalahné kén nak pintar, nak pintar kalahné kén cerdas. Né cén-cén madan cerdas. Né cén madan kéto. Kepintar né telu to jalan ngo. Apa sih? Sik. Kepintaran intelektual. Nomor dua. Kepintaran sosial. Nomor telu. Kepintaran spiritual. Yén bena nganggar kepintaran intelektual bena kan dadi nemu idealis dasar. Mara merasa kén iba dueg lilin to jeg kadén belog. Wih, bahwa ini perlu iraga berinteraksi. Dueg ia cepuk ngajak dueg bena, to madan nak cerdas, pang sing beneh bena kan bakat anggo, beneh ngalit sebeneh-benehné sing dadi anggo, saudara. Ngawinan pang adung to ngajak makejang. Bo lantas ento iba sosial raga luung, mara ada kepintaran spiritual. Dong sa pangapura. Nah. Mara maan beli dana hibah kéto jeg lah seluh beli pura jén beli magenep. Sing dadi. Ajiang nak né ngaé pura pidan, ngukir ya sing mapipisan, ngukir ya cuma maan apa adané nunas saja ngéngkén. Kéto bena ngajiang, maan bena dana hibah, jeg seluh pura konyang, sing ngajiang bena pegén lingsir-lingsir di suba liwat. To deh jang beli ben. Patut ajiang to. Ngawinan iraga patut nglestariang tetamian anak lingsir. Tetamian anak lingsir-lingsir né suba liwat apa bena tamiang? Besik kuna dresta, dadua sastra dresta, telu loka dresta. Nyiram-nyiram nguci betang-betang. Ngapang kalemah koné kantiné? Nying urin kéto. Cang suba siap kanti kalemah. Tumbén jani cang sing mabaju. To ci mai ngedeng lengan men suling begitu. Né, wari doén. Né terpaksa karena cang sing ngaba baju. Udah kodok ci jok-jok ci ngigal ingat lagi. Sangkal né. Patut, patut bena supeksa, patut bena pertiaksa. Uling pidan bena makerti, di suba ada amuné lan bareng-bareng ngajak ngrombo, to mara nak pakraman adan.